เดี๋ยวเริ่มเปิดไลฟ์แล้วเหรอเดี๋ยวนะใจเย็นนะคุณแมวมันมาอย่างโลโอ้ยไอหน้าไลฟ์สตรีม YouTube จะทำฉันพังอีกแล้วมาฮัลโหลเทสอะไรนี้ไม่พลาดเอาชิดไป3เวลาประจำหน้าเกมขึ้นมาได้แล้วหน้าเกมโหลมาแล้วหน้าเกมเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอปิดไมค์ไปนู่นไอคอนปิดไมค์โผล่มาโอเคถึงไหนแล้วอ๋อเราไปตามหาเพอร์ซิวอลเราไปเจออะไรนะเราไปเจอเอเลี่ยนบุกดาวแล้วเราก็ตามร่องรอยของเขามาพอตามร่องรอยมาถึงดาวนี้ปรากฏว่าพี่แกติดหนี้เราก็เลยต้องไปทำงานล้างหนี้ให้พี่แกเรากำลังจะไปตามหานักวิทยาศาสตร์เพื่อไปอะไรนะเพื่อไปเอาเขาเรียกอะไรอะแซมเปิลอันเนี้ยอยู่ไหนวะแบบอันไหนไม่ใช่คีย์การ์ดทั้งหลายเนี่ยขอบคุณครับอะไรไหนนี่ไงมันคือก้อนเนื้อเอเลี่ยนเราจะไปให้คนนี้เขาตรวจสอบนั่นแหละเขาตรวจสอบแล้วหลงห่วยอยู่ได้5 นาที แวะมาก็ขอบคุณแล้วครับ ไปปึ๊บเปิดประตูพี่มาแอบอยู่ซะไกลเชียวเดี๋ยวต้องไปทำงานโอเคเวลาคนไปทำงานเราต้องบอกว่าอะไรงานดีๆนะ ได้เหรอ พี่เป็นอาจารย์โยดาเหรอแล้วโอ้โหอยู่แต่ละที่นี่คือแบบเป็นศาสตราจารย์ลึกลับไปได้เกี่ยวไม่ได้เดี๋ยวงัดฮะอันนี้แอบออกมาดูใช่ไหมเนี่ย โอ้โอเคแล้วเจอกันแอบออกมานี่เองกระหล่ำไม่ใช่กระหล่ำโอ้ยกระเทียม เล่นอยู่ในห้องน้ำโอ้โหตั้งตั้งใจมาดูในห้องน้ำหรือว่าทำธุระก็เลยออกมาดูซะหน่อยตั้งใจเล่นในห้องน้ำนี่ไปทำงานต่อเลยนะ
แหมตั้งใจมาดูโอ้โหคุณทำงานเถอะครับนิสัยไม่ดีนะเนี่ยเราโธ่ปุ๊บปุ๊บงานเครียดๆอ๋อมาพักซะหน่อยโอเคทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรนะต้องการเวลาพักผ่อนนี้วันหยุด เอกชนสินะหยุดวันอาทิตย์หรือว่ารัฐบาลก็มีทำงานวันเสาร์เหมือนกันนะครับไลฟ์เสาร์อาทิตย์เป็นประจำอยู่แล้วครับวันวันธรรมดาวันธรรมดาถือว่าเป็นของแถมนะถ้าถ้าโผล่มาวันธรรมดาแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์บ่าย 3 ถึง 5 โมงเนี่ยมาตลอดไม่ต้องห่วงยกเว้นว่าจะติดธุระเอ่อรถเสียอะไรอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งเสาร์อาทิตย์มาประจำครับโอ้ต้องขอให้เน็ตไม่ล่มด้วยนะเคยอยู่วันหนึ่งเน็ตไม่ล่มเน็ตล่มมาไม่ได้ยังเงือบเลยเอ่มพี่อยู่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนักวิทยาศาสตร์ลึกลับแล้วอยู่แบบอย่างไกลเลยเวลาพักมา40 วิเดี๋ยวมาเป็นวิเลยเหรอเขานับเป็นวิเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินออกไปบอกว่าท้องร่วงเยอะถ่ายหนักเอ๊ะแหมมุกนี้ทำประจำสินะโถไม่ใช่ครับไม่ได้เราเวลาเราอู้เราจะต้องอู้อะไรนะเวลาเวลาเราอู้กลางเขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวนะไดอะล็อกอย่าพึ่งนะเราอู้ตรงเขาเรียกว่าเราอู้แบบโจ่งแจ้งเลยครับงานงานเสร็จละนั่งอู้คนมาทักเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะก็ทำเสร็จแล้วรองานต่อไปนั่งอู้เลยหลับปุ้ยกลางกลางโต๊ะออฟฟิศผมทำเสร็จแล้วพี่อยากให้ผมทำงานพี่ก็เอางานให้ผมมาทำต่อดิ Now you want to explain to me why you're going around harassing nefarious old โอ้ย men by wiping away their hard-earned debts? แต่ก็ไม่ไหวนะบางแล้วแต่เจ้าอะไรนะแล้วแต่เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่ทำงานกับเจ้าของงานด้วยเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าผู้จัดการหน้าเลือดไม่ให้พักนะครับคุณก็เปิดอะไรก็ได้ที่มันเหมือนการทำงานอ่ะหากิจกรรมอะไรสักอย่างที่มันคล้ายๆการทำงานอ่ะแล้วก็เปิดมานั่งเล่นซะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่เอ่อผมมาเขาเรียกอะไรนะ ผมมาส่งของให้เอ่อคนรู้จักเก่าคุณ Adrian sent you. She's... Did... Did she look okay? โอเคมั้งโดนบาดเจ็บอยู่ Sounds like Adrian. Watch that woman lose a digit trying to get a better tissue. ห้องน้ำมา What? You can reattach a finger, Percy. So what exactly did she have you bring me? มันคืออะไร เดี๋ยวนะ อุ้ย You เดี๋ยวหรอก just gonna leave me guessing? เทอร์มอฟเซล Adrian said that, huh? If she made you come all the way for this... ต้อง Let's get inside. I need to see these cells. ต้องหาวิธีครับ เราต้องหาวิธี แต่ละที่มีวิธีอู้ไม่เหมือนกัน เราต้องหาวิธีเปิดอู้ไลฟ์ถึง5 โมงครับ5 โมงคือหมดเวลาคือไปเลย อยู่ไม่ได้ อยู่มากกว่า5 โมงไม่ได้5 โมงต้องไปแล้ว ครับ17 นาฬิกาครับ5 โมงแต่17 นาฬิกาก่อนแน่นอนก่อนจะไป ถ้าไม่ถึง17 นาฬิกายังไม่ไป Gonna ask you to not touch anything. ยกเว้นว่าจะโดนอัดไลฟ์อะนะ จะโดนธุระ Expecting guests. นั่นแหละไปเถอะทำงานเถอะครับ อู้มากอย่าไม่ดีทำงานเถอะ แล้วเจอกัน Lou mentioned how you took care of the dead. Can't say I'm thrilled the Trade Authority got their mitts on the research, but I guess that's the price you pay not to live in a cave the rest of your days. ด็อกเตอร์จัดการเขาเรียกอะไรนะเดลดูซิว่าเทเลมอร์ฟคืออะไร Let's gaze into this abyss, shall we? All right, just get those cellular markers tagged. Wait, where are the markers? This can't be right. This sample, it's มาร์เกอร์ไม่มีคืออะไร จากลอนดิเนียน I'll need to get this all in a slate. Adrian really gave you this sample. You're not lying to me? Because Adrian. if you told me this was a hoax, and it'd be the best damn fake I've ever seen, I'd be mad and very, very relieved. ไม่ใช่เฟกอะจากเทเลมอร์ฟเลย Can't just humor an old man, huh? This sample, it's got all the indicators of the worst terramorph attack in human history. I presume you've heard of Londinian. ลอนดิเนียนลอนดิเนียนคือโดนเทเลมอร์ฟแอคแท็กแล้วก็อะไรนะ แล้วก็พังเมืองพังไปเลย And for good reason. The swarms are so bad, they had to blow the spaceport and seal the place off from the galaxy at large. ลายพัง Not ให้ a หมด lot เลย of samples made it off the world from the time of the attack. But the ones that did, well, they look just like มันเหมือน this. อันนี้เลย I didn't detect any of the telltale signatures this specimen ever sat on a ship while it was alive either. โอ้ I ไม่ don't think it was ไม่มีชีวิต transported ด้วย to Alceti. This specimen, it grew there, faster than any terramorph should. Which means, if we're about to start a new era in human terramorph relations, where big, sudden Londinian-style attacks can happen outside Londinian, that's not gonna end well for humanity. คน So, you lugged this bad omen ย้าย all the way ลอนดิ here. เนียน You wanna tell me what your plans are for it now? เอ่อไอฮันโอ้ยชื่อแฮนเดรียนอ่ะเขาบอกว่าจะไปรออยู่ที่ซิกเซอร์เคิลนะ The circle, huh?
could use a drink about now. Here, faster we take the lift to the surface. Not มี supposed ลิฟต์ to ด้วย use it, but given the circumstances, I'm inclined to just ask forgiveness. Let's get going. ไปกันเถอะเอ่อเอ่ออืมไปทางไหนอะทางนี้เหรอเปิดประตูวัวไม่ใช่ไม่มันปิดหมดเลยอะปิดเหมือนพี่จะแบบปิดหมดเลยอ่านอะไรพี่เนี่ยฐานลับอุ๊ยแวนการ์ดแท็กติกเอนจีแบฟพอน5% more damage ไปทางไหนอ่ะโอ้เซิร์ฟเวอร์อุ๊ยพี่เขียนอะไรเนี่ยแต่ละอย่างนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยไอ้นี่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยมันเขียนแบบ โอเคอะ holding cell A แล้วมันมีรอยเล็บข่วนด้วยอ่ะเคยกักอะไรไว้ในนี้พวกพี่เก็บอะไรไว้ข้างใน holding cell D อ๋อ NPC อยู่ไหนอ๋อนึกว่าตรงนู้นเป็น NPC ไม้แขวนเสื้อ อย่างหลอนเลยขึ้นลิฟต์มีที่ลงยาน แต่เราไม่ลง เราจะวาร์ปกลับไปไม่เห็นต้องเปิดแมปอยู่ดีวาร์ปอะฟาทาเวล เกมนี้ไม่มีวาร์ปด็อกเตอร์ตีไอโดเนียเดี๋ยวนะมันอ่านว่าอะไร Humanity Step Stone to the Star โอเค Cydonia can have a depressing effect on some people. อุ้ย433แล้ว ว่าโดนติดพัดลม ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์โอ้ชั้นล่าง Is that really her? Hadrian. เอเดรียน Percival. My God, look at you. You're an old man now. เป็นคนแก่แล้ว You're no hassling yourself anymore, Major. Our friend here showed me your sample. Suffice it to say, Not here. ไม่ตรงนี้ Let's talk somewhere more private. กลับเข้าไป Lou ข้างใน said ดี we กว่า could use the back. โอ้ยเดิน NPC กับเดินเราพวกพี่อ๋อก็ข้างในเลยเหรอ Lou gave me the abridged version of what went down. Yeah, I can't thank you enough for taking care of all that. makes Maybe two of like- us. I hope it ultimately didn't end up being too much trouble. ใช่มีปัญหามากเลย That's
Well, that's certainly not ยิง what ปื I น was มากกว่า expecting you to have to go through. Delivery ทำเหมือนกัน But thank you. I'm just glad you both came through intact. So, were you two able to get that workup together? Got it right here. ได้มาแล้ว That sample? It's an exact match for the ones from Londinian. มาจากโลดิเนียนเลย Londinian. That's exactly what I was afraid of. Not thrilled to be the bearer of that kind of news. That's for damn sure. So tell me you've got some kind of plan for that workup. Well, right now, we've got more questions มีแผนไหม than answers. So I've been trying to figure out what it's going to take to access our old Terramorph data. โอ้เจอ Good ระมอบ place to Data start. ไปได้ไหม What'd you find? It's in the archives. อาคาย Armistice Archives. อาคายที่ไหนแล้ว Doesn't น่ะ that mean we be dealing with the cabinet? And the Freestar Collective? And House Varun somehow? Guess we can kiss that approach goodbye. I didn't think the cabinet would be willing to hear us out either. But I called in some favors. They've agreed to hear us out on 2 conditions. ทูคอนดิชันด้วย 1, they want to see this analysis you two have procured. And 2, they want to discuss what happened on Tau Ceti อาซิตี้ with both of us. มาทั้ง2 คนคาบิเนตคืออะไรอ่ะคาบิเนตคืออะไร The cabinet's the UC's highest governing body. The president, top military brass, scientific and ระดับสูง diplomatic ที่สุดเลย division เหรอ heads. Any major decision the UC makes goes through them. They're the only real chance we've got of unlocking the archives. So without their blessing, we're flying blind. แล้วอาจจะมิสอาคายมันเกี่ยวอะไรกับฟรีสตาร์กับฮาวารูนะ When the colony war came to a close 19 years ago, 19 ปีที่แล้ว the signing of the armistice, 3 factions were involved in the negotiations. The UC, Freestar. Freestar, and House Varun. They made a lot of decisions about what sort of tactics should and shouldn't be permitted in future conflicts. All information related to the things they decided should be banned was locked away in the archives. Now, Keep it in it's possible archive. to get things out of there, but only with the agreement of members from all 3 factions. ต้อง3 And แฟคชั่น as เลย to what our research is doing in there, well, I'll get to that. It can be a daunting experience, which is why I wanted to make sure before you agreed to anything, we gave you the whole truth. เราจะบอกทั้งหม Percival ด and I, we're not just researchers. ไม่ใช่แค่รีเสิร์ชเจอร์ We were military scientists, ran a division of the นักวิทยา UC ศาสตร์ together that deployed aliens กอง on ทัพ the battlefield as weapons. Place I was hiding out. That was our unit's home base. เป็นโฮมเบสเก่า After some early fits and starts at other facilities, the place eventually became the heart of UC Xeno warfare. ซินโนวอลแฟร์เลย Practice that's been banned ever since the armistice went into effect almost 20 years ago. And the UC military cut us loose for what we'd done. ตัดเลยฉันก็รู้จักนะ แต่ว่าทำไมทารามอฟ Data ไปอยู่ในอา Well, อา it คาย was ล่ะ during that assignment that the UC asked us to explore deploying terramorphs on the battlefield. The project never got off the ground, but the data our team gathered is now sitting in the archives, อ๋อโดนเก็บ along ไว้ใน with อา all คาย the other information banned after the colony war. Under the watchful eye of monitors from all the galactic factions still participating in regular politics. But if we can convince the cabinet to help us access that data, it'll give us the tools we need to decipher what exactly this sample might mean. And hopefully, how to prevent more attacks like the one that spawned it. สามารถป้องกันที่อื่นได้ด้วยโอเค เดี๋ยวฉัน โอเค ไปคุยกับคาบิเนตกันเถอะ All right. I'm gonna go get this work up into the cabinet's hands. I'll meet you out front of Mast in New Atlantis. ไปที่แมส Good luck. You two are gonna need it. อ้าวไม่ไปเหรอพี่ไม่ไปเหรอเพอร์ซิวลแล้วไอ้ตรงนี้มันมีที่ดักฟังอ่ะ Was that Percival walking through there with you? เพอร์ซิวลเหรอ Oh, glad to see he's still kicking. I'm just gonna wait until that drug's in production. Then I'm telling everyone Percival and I saved Mars. Oh, and you, of course. And you.
บาร์เป็นไงเจ้า Friend ของ to one devil, friend to them all. Take a look. อะไรบ้างขายแอนติบอดีแล้วร้านบาร์ขายยาฆ่าเชื้อ เอ๊ะ Always nice to kick back at the broken spear and for a long ร้านยาขายยามันร้านยาอ่ะโอ้ย How's it going? Lin Can I help you? Han. Cool. That's what we do here. โอ้โหตังค์หมดเลย See you around. ไปเควสขูดรีดตังค์จากร้านขายของไปหมดแล้ว หมดทุกที่เลย อัลฟาเซนจูรี่กลับไปที่แมสดิสตริกCaptain, over here. เรียกว่ากัปตันเลยเหรอ อุ้ยจอกระพริบไม่เกิดอะไรขึ้นฮัลโหลแป๊บนึงนะกระพริบกับเกมหรือกระพริบกับจอก็จอที่แคปมันก็ไม่กระพริบนี่โอ้ย The workup's in the จอ cabinet's ส่งมา hands. ไม่ดี They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming about who I was earlier. So, in the interest of full disclosure, there's one more thing you ought to know before we head up there. ก่อนที่เราจะขึ้นไป My relationship with the UC. It's more complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone โคลน of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victus, woe to the defeated, in Old Earth Latin, a title he earned. The program I was a part of was the UC's attempt to create a new generation of military minds from one of their most respected tacticians. อ๋อคนจาก Secure the leadership of the UC military คนที่ for เก่งที่สุด generations to come. แต่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ No. They made a pretty grave miscalculation. calculation The คืออะไร man I was cloned from, my father, was executed for acts he committed during the war. The man caused a lot of death. ตายทั้งสองฝ่าย Free Star Collective and UC. Military and ประ civilians. ชากรด้วย And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Free Star Collective aren't really on great terms to this day. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. คุณไม่ใช่พ่อของคุณนี่ I really appreciate you saying that. I just thought you deserved to know, considering how much you've done already. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? จะถามอะไรไหม I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Or if you've got any last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. เ
ตาคุณเป็นแดงอ่ะเป็นคน That's ที่โปรเซ actually ส a เหรอ souvenir from my time on Mars. The Red Devils unit I was a part of. They were founded by recruits who'd worked some of Mars' deepest mines. Folks used to adversity. The dust at those depths, it seeps into everything. The human eye included. อ๋อ Where the name Red คุณ Devils came from in the first place. It became an unwritten rite of passage that anyone wanting to enlist with the Devils had to do a stint in the mines before they could join up. The Devils were คุณ always talked about in such revered tones during my training, so as soon as I was old enough, I signed up. And the eyes were my parting gift. คุณคุณจากเหมืองมันทำให้ตากลายเป็นสีแดงได้ด้วยเหรอ อย่างเวอร์เลยพ่อของคุณอ่ะ I mean, we never spent a lot of time together. He was too busy being fleet admiral to deal with kids. I was raised by a pair of guardians. Until his defeat during the Colony War, though, he was known as an extremely effective commander. Savvy, perceptive. That mind opened a lot of doors for him. But Vivictus, for all his ability, was heartless. Ruthless to a fault. ไม่มีหัว In ใจ the end, that's what cost him his life. จะพูดอะไรกับคาบิน I เน็ต know it's ดี hard to know exactly what might sway them. I'd just be honest about what you saw. บอกไป A เต็ม colony wiped out, and a lot of lives lost. Something we don't want anyone else to have to experience. แล้วมีปัญหาไหมถ้าจะเอา Data เนี่ย Starting from the amount of reading I've got on the horizon if we succeed. The Terramorph project never went anywhere. It แล้ว couldn't. โปรเจกต์ไม่ไปไหน They're deadly creatures, but they aren't xenoweapons. ไม่ใช่ The ซีโน cabinet เวพอน not opening the archives is probably a bigger risk than them handing over the files. That data itself isn't dangerous. Which Data ไม่ probably เป็น wouldn't อะไร be หรอก a bad point for us to bring up, should the opportunity arise. โอเคไม่มี Then ไป I ชัน guess แล้ว it's ไป just กัน a เถอะ matter of The cabinet meeting is about to begin. All parties, please proceed to the cabinet chambers. ไปกันเถอะ sounds like our cue. Here we go. พอไม่มีคำถามปุ๊บ ประกาศมาเลย เดินไวๆไม่ก็วิ่งไวๆก็ได้ข้ามหัว Captain, congratulations on joining the ranks of the Vanguard. นี่ก่อนขึ้นไป ไม่รอละ กดปุ๊บ มันก็เดินอยู่ดีอะไรเนี่ยออฟฟิศแล้วเดินไปไหน อ๋อ ตรงนี้ โอเค เราประชุมกันที่นี่ ต้องปิดประตูไหม ปิด ทำจากงานอินเตอร์วิว Ah, welcome. You must be the captain Dalap. Adrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. แฮเดียนบอกแล้วว่าปัญหานี้ต้องจัดการด้วยเร็วมาก Sure she did. Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. So now, เอาสิ we have two petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. อามินซิสอาคาย A request which will require not just this body's agreement, but that of all three Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. เอาวารุน Now, Captain, we've all read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Perhaps you could summarize for the Cabinet what it is you see as the goal of this endeavor. อาคาย the stop possible นะ Terramorph Apocalypse เราต้องอะไรนะ เรากำลังตามหาอยู่ถ้าไม่มี Data เราก็บอกอะไรไม่ได้ That is something to consider. Though we also have to take into account the nature of the data you require. Data Madam ที่คุณเอา President, เป็นยังไงบ้าง I object to the very premise of this meeting.
While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations. เกิดมาตั้ง To นานแล้ว demand, we hand over banned archival knowledge and possibly upset the balance of galactic diplomacy because of a single attack. แต่โจมตีแค่ครั้งเดียว Seems เนี่ยเหรอ at best panic, and at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I ตายไป would แล้ว also ask how many deaths the cabinet requires to act. 50? 50,000? Because if tragedies like 50 Tau หรือ Ceti are 50 ล้าน just a prelude to more attacks, I have 50,000 no doubt you'll get the body count you require. Let's keep this civil, shall we? And while Right. there should be no doubt the preservation of life stands paramount among this body's duties, Chief Yassine has a point. Will a single attack, however troubling, be sufficient to convince the other factions to grant us access to what they no doubt consider weapon data? I don't think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this terramorph seem at all alarming to you? เทอร์มอฟนี้เดทชูแมทจากโรโดเนียนนะ Just taking her word for it as well, then. So it would seem. เป็นงั้น So สิ then, นะ Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives? เทอร์มอฟโปรแกรมมันเฟลไปแล้วนะ Data มันไม่มีปัญหาหรอก That? I hadn't thought of that, Captain. An excellent point indeed. The other powers would likely be much more inclined to work with us knowing that. Chief Diplomat. Chief Diplomat เหรอ That point is a good one. ดีมากเลยนะ Very พอย well, นั่น you น่ะ have my agreement. The galaxy is lucky you were here today, Captain. You and I are in agreement, Chief Diplomat. So, if there are no other objections, I believe we can agree to give our full backing to make the request to. What was that? เกิดอะไรขึ้น Attention. An incident has occurred. Facility lockdown engaged. Incident. เทอร์มอฟ Chief Sarkin, โจมตี what's ใช่ไหมเนี่ย happening? There's been an attack at the spaceport. Terramorphs. เทอร์มอฟ Terramorphs. More attacks. Just as predicted. Good God. อย่างที่เดาไว้เลย There must be another explanation. The creatures evaded our scanner somehow. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it รี discreetly. บหลบเร็ว The last thing we need is a citywide panic. Yes, ma'am. Admiral Logan, the local barracks can provide support. I'll make the order myself. Nearest anti-Xeno squad, though, is off-world. ไกลมากเลย It'll take a while to bring them in. Well then, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming and that you've dealt with these things before. Now go show them how it's done. We're on it, ma'am. Captain, I'm right behind you. Let's get down there. ทำไมลงนี้ไม่ได้อะ Security โอ้โห
นะโอเคอะไรอ่ะ EM fire, Captain! Stop! EM อาวุธ EM อาวุธสตันอยู่ไหนไม่มีอาวุธสตันอ่ะ We're trying to help you! อ๋ออยู่นี่เป็นอาวุธสตัน That's it. Now hit him with everything you've got. เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นดูสิ Thank you for what you did. We didn't ไม่อยากจะ want to hurt them. The way those people were acting. acting I've seen this before. They were under the ระมอบ Terror's influence. อินฟลูเอน I don't know. จู่ๆก็ They were ตะ down โกน at the port and they just started screaming. We tried to restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. ยิงเลย People we knew. เบอร์เซิร์ก Berserk. Pheromonic projection. มาจาก perception Some terramorphs, they can induce this fog. It affects everyone differently, but some people just lose คือ control control, เลย turn against everyone around them, even if they don't want to. They're like a puppet. โดน You kill the morph, you break the hold. But this means we're gonna need to be real careful with our fire, and keep that EM weapon at the ready. ต้องใช้ EM ไปพ่นด้วยเทเลมอฟสามารถควบคุมส I'm มอง not ได้ด้วยเหรอ suggesting. It's documented behavior. The result of the projection, though, เป็น can vary อันนี้เรียบร้อย wildly. แล้ว Some folks just shrug it off. Others hallucinate. And some lose control altogether. They'll lash Bien. out at anyone around them, โอ้โห but still be aware while they're doing it. Those cases, you'll either need to knock them out with EM fire, or free them by killing the terramorph. ต้องคิวเทเลมอฟโอเครีบไปกันเถอะ Let's do it. Nat's unlocked. Please, do what you can to help them. ต้องใช้ EM ไปพ่นสินะ EM อยู่ไหน EM กระสุน EM ฮัลโหลเอาไว้ไหนไว้เลข7ไปวอนิวเอเลนตันทรานสิตไปสเปซพอร์ต Got no time to waste, Captain. Stash the EM and pull some firepower. Let's move. รีบไปกันเถอะ District. All citizens are required to proceed to the nearest shelter. สเปซพอร์ต Don't just stand there. เบียเลือดถึกโคตรโอ้ยได้พลังแอนติได้เปล่าวะนั่นแหละลอยไว้ยิงมันช่วยกันยิงเฮียลุมยิงยัง Here, I'm over
มันไม่เป็นจริงยิงไอ้เทเลมอฟเลย Still got it after all. โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดโอ้ยโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยววุ้นสตันไว้ก่อน Our experts? เป็นเอ็กเปิดใช่ไหม Remaining creatures locked down on the landing pad, barely holding our perimeter. They said you've done this before. Well, got one fire team to spare and whatever supplies you need, but I can't risk them taking over any more of my men. Put those things down and do it fast. We'll hold them as best we can. เดี๋ยวจะจัดการเอง อันนี้คืออะไรไปทีม Heard you might be looking for some backup. You say the word, we're out there on your 6. You two have any experience with terramorphs before? เอ้ยโจมตีเทเลมอฟไหม The brief they just gave on the way here, but we know how to handle pressure. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. ไม่มาสู้กับ ใช่ไหม We're not afraid, but we'll stay here and hold the line if that's what you want. You're the experts. คุณเป็นเอ็กเปิดนะโอเค Your call. We're on the line. คุณป้องกันตรงนี้ไว้ขอเกตลิงมาใช้ได้ไหมเกตลิงเราไม่ได้อัปเกรดอ่ะใช้เกตลิงแทนก็ได้วะประตูแบบนี้ปืนเกตลิงน่าจะดีกว่าแป๊บหนึ่งนะขอแวะขึ้นยานแป๊บหนึ่งนะขอไปโมปืนเกตลิงหน่อย Captain, hello. I am satisfied. ขอเพิ่มพลังของอาวุธหน่อยชั้นบนขึ้นทางไหนชั้นบนไม่ใช่ชั้นบนสิหรือว่าชั้นบนวะชั้นบนแหละชั้น3ต้องชั้น3ใช่ชั้น3แล้วก็มา modify weapon get link ลิงเก็บเสียงได้ด้วยเหรอวะ ลิงเก็บเสียงได้ด้วยอ่ะ เพิ่มการยิงเร็วหรือเพิ่มพลังกระสุนดีเพิ่มพลังกระสุนแล้วกันแมกกาซีนกระสุนนี่เลยกระสุน YouTube หมุนพร้อมละไปลุยแล้วมาหลงยานตัวเองอีกเฮ้ยหลงยานตัวเองอย่างแย่เอรามอฟโอ้ยสูงปั่นเข้าไปเอาอาวุธวางลงอยากเป็นเพื่อนเฉยๆโอ้ย
ก็ได้ไม่มีใครช่วยปืนอันนี้ดีกว่าของดับเก็บมาให้หมดแล้วกันโอ้โหเฮ้ยยานพังเลย แต่ตัวหนึ่งนี่แบบอย่างถือเลยเฮ้ยอยู่ใกล้ถังแก๊สขอจะมีอีกรอบนะโอ้ยปืนอย่างนี้แรงกว่าจริงวะTarget down. I get down. Nice work, Captain. เจลิงไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะเอ้ยโดนอะไรไม่รู้เอ้ยเอาเกลิงไปขายจริงดีกว่าเปลืองกระสุนเปล่าๆอ่ะ ปืนอื่นแรงกว่าเอาเกลิงมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยยิงนัดละ60แล้วเกลิงแม่งปืนโกนแรงกว่าทั้งนั้นโอเคจัดการเรียบร้อยแล้วเวลามอบ Guess they weren't kidding about you two. Universe put the right people in the right place. คุณปกป้องอะไรนะปกป้องบ้านอ่ะคุณอะไรเป็นฮีโร่ Certainly doesn't feel like it. มันไม่ I don't want รู้ to สึกอย่างนั้น think เลย what would have happened if you two hadn't been here. Just glad we could rise to the occasion. Captain, we should report back to the President. Let her know the Terramorphs have been dealt with. เรา Take care of yourself, Sergeant. เราไปรีพอร์ตกลับไปจะบอกว่าไอ้ชัตเตอร์เนี่ยมึงพังตลอดเลยอะรอบแล้วที่โจมตีก็พังรอบนี้ก็พัง Attention. The spaceport has been secured. Safety precautions remain in place. Please wait for the all-clear signal before exiting your homes. That is all. โดนบุกบ่อยจังนิวแอตแลนติสเนี่ย รอบนี้โดนเอเลี่ยนบุกขึ้นไปข้างบนแล้วก็ That's a relief to hear. Thank you, gentlemen. Let your people all know how much we owe them today. Okay. Yes, ma'am. Ah, there you are. I believe we have some things we should discuss. We're counting on you, Captain. Don't let my people's sacrifice be in vain. Captain, Hadrian, it would appear that the cabinet owes you our thanks for what you did for the city today, as well as an apology. Your concerns about the Terramorphs, will consider them validated. Validate แล้ว โอเค Of ขอบคุณ course. I only wish we could have acted sooner. Now, today's events have only clarified our path forward in the eyes of the cabinet. You will have our full support in collecting the Terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places.
As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, effective เป็นเม immediately, เจอร์เลย to your former rank of major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? ทำได้ไหม Yes. Yes, ma'am. emergency Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed, first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to House play Varun. ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The cabinet wants you, Captain, to be that representative. เป็นผู้นำจะดีเหรอเป็นแค่เวนการ์ดเฉยๆนะ We see your atypical background as a strength, not a hindrance. The people you'll be dealing with, they're rather atypical themselves. ไม่ปกติเห In มือนกัน exchange, we're willing to fast track your citizenship upon collection of the data. แต่ data ก็ได้เลย Will you help us? โอเค I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Deputy support. McIntyre in the Office of Interstellar Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. เดี๋ยว And ออก on ไปเลย behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks. You're dismissed. Losing anyone in the line of duty. I'm gonna go check in with Chief Engineer Kulkarni. Tax. Start getting a plan together for Can't that happen data. again. แป๊บหนึ่งนะ President กินยาอมหน่อย We're going to get to the bottom of what happened at the spaceport. อุ๊ย Yes? What? ขยะหมุนไม่ได้ ใครทำถังขยะตก These orders, a Vanguard captain. You... Yes, sir. I'll make sure they get what they require. จัดการเลยว่าไง เจ๊นึกว่าจะเดินมาแล้วนะเจ๊โอเค That must make you my Vanguard captain. เป็นการกัปตันใช่ไหม Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second in command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. I was also informed that you gave quite the presentation to the cabinet. Chief Yassine wants you to know the Interstellar Affairs Office is fully committed to this endeavor, accessing the Terramorph data and beyond. We're going to do everything in our power to make sure you have the tools you need. And that means first getting you into the archives. You do know what the archives are, correct? ใช่ It was a mutual agreement, but I suppose you touch on the spirit of it. So, you also know then that it was originally managed by the 3 major galactic players. Access to the archives is only granted in cases of dire emergency, and requires a one-time use code from each of the 3 armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince 2 people. The ambassadors of the Freestar Collective and House Varun to hand over their codes. Get them both and you'll have your data. But that's a lot easier said than done. ต้องไปมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ It won't be. Both ambassadors have reasons they won't, or can't, work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. And I do mean cooperate. Threats and violence are off the table here. ช่วยเหลือนะ No, that doesn't mean we can't get creative. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar, or Ambassador Balmore of House Varun? Ambassador Freestar The good Ambassador Radcliffe.
ในคลิป She's a veteran of the Colony War, and her only goal in life is to make ours miserable. Now, officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her support. And who knows? Maybe that'll work. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. ทางอย่างอื่น แล้ววิธีอย่างอื่นล่ะ Certainly. See, good diplomacy is all about the careful application of pressure. We just need to find the squeeze. UC Intelligence has a recording device planted in the ambassador's living quarters, which we suspect you can use to your แบ็กเมล advantage. เฉยเลย But getting caught trespassing is a quick way to land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Now, we recovered some intel we believe should be able to help with that. But there's also a disgruntled staff member you might be able to pump for information. Maybe even convince to work with you. โอเคฉันไม่ควรทำอะไรในอิบิซี่บ้าง Yes, many. Don't steal anything. อย่าขโมย Don't get caught anywhere you're not supposed to. Absolutely do not harm anyone. อย่า If something goes wrong, we'll do our best to smooth things ทำใคร over. อันนี้นะ But I can't make any promises. โอเค All right. Here, your diplomatic ID. I'll give them a heads up. You're on your Diplomatic way. ID Not likely to let you through the door otherwise. And take these. Chief Yassine wanted you to have some options on how to proceed in there. แล้วเบอร์มอนล่ะ Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Varoon retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. เบอร์มอนยิ้ม He's สเตย์เลย since lent his support to a small number of archival requests, so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Varoon thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. เฮาวารูนก็เป็นคนเหมือ Of นกันแหละ course, but there is another wrinkle. We're not 100% sure Balmore is actually still alive. อ่ะเบอร์มอนมีชีวิตอยู่หรือเปล่า Appearances were always rare, but it's been several years now since he last poked his head out. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. โอเค เดี๋ยว คงไม่อันนี้นะไร้สาย คืออะไร The Varoon delegation brought more than a few of their native flora with them when they set up in the embassy. It seems those plants have been allowed to flourish, making it hard for us to verify what's flora and what's ambassador. I have no doubt. Now, the embassy front door isn't an option, but our spies have stated ต้นไม้ there's a side เย entrance อะ that เกิน should allow you access. จนสแกนไม่รู้เลยว่า This อันไหน device คือ should ต้นไม้ get you อันไหน all คือ the way down to the embassy interior. Once you're inside, though, finding the ambassador is going to be up to you. And fair warning, we received a report that alarms might have been tripped inside the embassy during the attacks. Watch out for automated security in there. Now, if you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. I'd suggest you start with Ambassador Radcliffe. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. Be smart out there, Captain. เอ๊ะชั้นล็อบบี้แล้วก็ไปอะไรนะตัวเข้าเคาน์เตอร์ By the way, Captain, Sergeant Yumi was looking for you. Sounds like he's got more work. ยูมิต้องการอะไรครับคุณยูมิ
ไป ใช่ตรงนี้เหรอ ที่นี่คืออะไร อะไรอ่ะ I'm always ready to make a deal. Welcome to Feeling Realty. I'm Zora, and what brings you in today? Looking to settle down or move up in the... เข้ามาเฉย That's fine. It happens all... I'm here if you have any more questions. ๆ ดูหน่อยสิว่ามีอะไร Okay. Oh. ไม่ใช่ I'm TV sorry, ship. but you're not... If you take the exciting step... Enjoy your time in New Atlantis. โอเค ยังไม่มี อะไรนะ ยังไม่ได้เป็น Sorry, but I need sign-off from the Interstellar Affairs office before I can set foot in there. You gotta be kidding me. It's plumbing, not a peace treaty. It could cause an incident. It would mean my job, sir. Fine. I'll begin the process. Wouldn't want to withhold a chance for more red tape from the great UC. แล้วเข้ามาซ่อมท่อ ต้อง ผมยังไม่มีอะไรนะ You are a visitor? บัตรผ่าน You'll find the ambassador in our office. เช็คก่อน อะไรอ่ะ อย่างกับห้องขัง แล้วประตูก็เปิดปิดอยู่นั่นแหละฮะประตูเพื่ออะไรประตูแบบนี้ยังไงแอมบาสเดอร์ As in more than one? แต่มามอบแหละมากกว่าหนึ่งด้วย All that security and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Are you supposed to be in here? คุณ Sounds like it was a real mess down at the space. I'm sorry. Do you have an appointment? มี appointment เหรอ อีสตาร์คอลเลกทีฟเฮล คุณอยากจะหยุดการโจมตีของเทเลมอร์ฟใช่ไหม What are you? Ah, you're the one McIntyre called about. The eyewitness. She said you were at the spaceport. You have my thanks for what you did down there, truly. Saved many lives. Now, she also mentioned that, and maybe it was just a bad connection, that now the UC wants terramorph data from the Armistice archives, some of the most highly guarded information in the galaxy, in order to protect us all. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that right. ใช่เลย I was afraid of that. กลัวจริ Let ง me be frank, Captain. The answer is no. ไม่ That information is there because it is dangerous. มี I อันต will ราย not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours and go? แอมบาสเดอร์ You're really gonna push this? All right, I will give you one chance. One to convince me. Understood. I'm listening. โอเค โอ้กี่อันเนี่ย 3 4 5 6 7 8 8 You know that for sure. That is interesting. Preventing more deaths is precisely what I'm trying to do by keeping... There's a lot of scared people out there right now, and I could do something about it. Well, Captain, you make some good points. But if I'm really granting you access, I'm gonna need the following concessions.
ต้องบอกก่อ Your นนะ access will be limited. ลิมิตเท่านั้น You can only take out the items related to stopping these terramorphs. The monitors will make sure of it. You go in once, you get everything you need on your trip, and never again. เข้าไปครั้งเดียวเท่านั้น All research done with the data will be monitored. If this data is being used to save the galaxy needs to be involved in the oversight. Freestar scientists will watch your people like hawks. So, do we have an agreement? ใช่เลย ต้องไปคุยกับ Deputy ก่อนนะ Agree Excellent. Follow me. ตามฉันมาเลย เอาหมุนท่านทูต They tell me it should only take a moment. ดี And there. เอานี่ไป Here, I'll reach out to Deputy McIntyre. We'll coordinate the necessary oversights. Two จะจัดการกันเอง unlikely allies, I guess. Restrictive Area กลับไปได้ มันเดินเข้าไปง่ายจังวะ อ๋อ นี่ไง เราสามารถเขาเรียกอะไรนะ ไต่ผ่านช่องแอร์แล้วก็ไปกดไปคีนได้ เอ้ย ก็ไปที่ฮาวารูนที่ไหนล่ะฮาวารูนอะแล้วก็เปิดประตู แล้วอยู่ที่ไหนฮาวารูนโอ้โหว่าไปเล่นเงี้ยอย่างเละเลยโอ้โหงูรีบเปิดมาอย่างผีเลยไปห้องการทูตปุ๊บอะไรพี่ไปคุยอินเตอร์คอมโหล power switch เปิด power switch พลังโอ้ยไฟอีออนแอดคอมแล้วก็อะไรนะที่ป้องเขาเรียกอะไรนะปึ๊กโนวิดอัปเดตเป็นปกป้องอะไรอ่ะ
แม่นี่คุณตามเสียงไปแน่ใจเหรอว่ามันปลอดภัยอ่ะหุ่นยนต์พี่เป็นอะไรกับหุ่นทางนี้แหละถามมาเลยพี่ครับพี่แบบอะไรอะปวดเล่าพี่ใช่การทูตไหมเนี่ย นี่คือสถานทูตใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้มีคอมอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอหรือว่าคอมอันนี้แหละคงเป็นคอมอันนี้แหละมั้งโอเคหุ่นยนต์เปลี่ยนเป็นเพื่อนเราแล้วขวางอีกเลยป้อมปืนต้นไม้พี่นี่คือไปเน็กอินเตอร์คอมอะหาทางป้อมเปิด power switch จะเมื่อกี้มีอะไรแห่ใส่เราด้วยอ่ะ แห่ไม่อ๋ออยู่นี่นึกว่ากดผิดโอ้โหก็เลยคอนโทรลพังมาแล้วอุ้ยอีกที่เดียวเพราะนั้นไฟดับทำไมต้องเร็วๆอยู่ชั้นบน ทำไมอยู่ชั้นบนโอ้โหควันขโมงโอ้ยป่าเก็บนู่นเก็บนี่ลอดไลท์แอดวานซ์โอเคอยู่ไหน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้เป็นแอดวานซ์มาเหรอโนว่าไลท์เฉยๆอ่ะอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นนะหุ่นพวกพี่นี่คือแบบเกะกะเหลือเกินห้องไหนแล้วเนี่ยมีคอมปิดไหมงานใต้ดินระวังนะสัตว์ประหลาดใจเย็นนะพี่จู่ๆพี่ก็โยนผมมาแบบเป็นแบบเนี้ยอัปเดตเป็นเพื่อนตามฉันไปปลดล็อกแม่งเลย เดินข้ามก็ได้นะปลดล็อกแม่งเลยอันไหนว่าอันนี้แล้วก็3อันไหนนะโอเคลงไปชั้นใต้ดินบันไดอยู่ไหนแค่นี้ก็หลงบันไดโถต้องจัดการผู้คุมเฮ้ยหุ่นยนต์สุดยอดเลยหุ่นยนต์อันนั้นน่ะ So, what seems punishment becomes providence. A reminder we can never truly know the Great Serpent's designs for us. You have my thanks, and my apologies for the ordeal you just endured. Come, let us discuss. มาคุยกันเถอะพี่อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยอยู่ในเนี้ยเอาอันนี้มาให้นั่นแหละถูกละเอามาให้ใช้เลยนะขโมยเงินตั้งงั้นพี่อยู่ตรงนั้นก่อนนะผมขอดูของแง่ดูเซฟคุณหน่อย โอนซะแล้วผมช่วยคุณมาเพื่อมาปล้นคุณ โอ้อย่างแย่เลยเศษ1มีไหมเศษ1มีจะใช้เลยดีกว่าวะใช้เลยแล้วกันตรงนี้แล้วก็มีไอ้3เหลี่ยมนี่
แล้วก็รูปตัวนี้มองยากมากเลยอะเอาว่ะเงินขโมยเงินกระสุนเอาไว้งั้นแหละ Not the ideal introduction, I suppose, giving you a grand tour of the embassy via barely functioning intercoms. I do greatly appreciate your persistence. I suspect the Venom tree upstairs has worked itself into more systems than I'd realized. But then again, who could cage such a beauty? Eh? Tell me though, what is it like outside? I heard the broadcast mentioning an attack. Then the embassy was struck with a power surge and then silence. Has the rest of the city suffered quite so badly? สเปซพอร์ตมีปัญหา Right, huh? I shall need to have these repairs seen to sooner rather than later. ต้องซ่อมแล้ว It cannot solely be the Serpent's grace that brought you here at such an opportune moment. You were sent by the UC. ส่งไป UC ใช่ไหม That much is obvious. Who else could just waltz through my door? Hmm? And the broadcast spoke of terror morphs at the spaceport. A worrying occurrence, certainly, but coming here of all places, when all I could provide is some enthused cheerleading and... an archive code. So the UC requires information then. On terror morphs, possibly. Do I see this all clearly? ใช่ไหมล่ะ ใช่ The preservation of life stands as the very purpose of the archives. Using its data to prevent more attacks, there is logic there. But if I am to grant you access, I have a requirement. For years, House Varun has been known only as an agent of slaughter. We founded this embassy with hopes of shedding that legacy, with little success. In exchange for my code, I require this. You must be the one who ensures it is used for good. Ensure House Varun's legacy is more than just carnage. The knowledge you ask for isn't evil. No knowledge is. It is we who bend it to evil ends. Oh, you must assure me this will be used to save lives, not endanger them. ดูเราเป็นลางแปลก คุณ Well then, I shall not fear. Please, follow me. Let's hope it still works. And there. Let it be used for good. We'll be so lucky next time the archives need to be accessed. Something to think on. The affairs of House Varun are our own. They left. That is all there is to be said on the subject. House Varun committed itself to the armistice. This was said at the time to be the desire of the Great Serpent,
and I do not believe the Serpent decides such things on a whim. So, when my brethren left, I remained, honoring the Serpent's will as I saw fit, as is the right of all his followers.โอ้ยไม่ลืมเปิดโตรูมเจสโตรูมเปิดแล้วมีอะไรไหมไม่มีอะไรมีกระสุนนิดนึงกระสุนโนบลัสเปิดดูมาเตอร์อีกแล้วโอ้ยเอ้าไม่ใช่หรอจงมองให้ออกแล้วเราจะแก้พัซเซิลได้ปึ๊ดไม่ใช่หรออันนี้สิก็ไม่ใช่อยู่ดี4หรออัน4แล้วก็3อันนี้ส่วนตรงนี้แล้วก็มาร์ค3ใช่ไหมมาร์ค3อ้าวไม่ใช่อันนี้หรอใช่อันนี้และสุดท้ายก็เป็นอันนี้และเศษ1โอเคว้ามีทางออกไหมขึ้นไปชั้นบนได้ชั้นบนเหรอโอ้ยต้องเดินต้นไม้คุณพอเปิดไฟปุ๊บหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์ขวางครับพอเปิดไฟแล้วสว่างแล้ว หมอกและควันนี่แบบอารมณ์เปลี่ยนเลยก็มาครั้งแรกที่แบบอย่างกับห้องอะไรนะ ห้องผีสิง ชั้น2
ไปที่ทำไมมันอยู่ชั้นล่างอะอ๋อไปหาดิพิตี้ขึ้นชั้นบนดีวะปีนไม่ถึงเอ้ยนักข่าวคุยอะไรกัน That man just echoed sentiment I've heard all over town. The cabinet needs to ensure attacks like this don't happen again. Here on Vanguard business? Excuse me. แล้วเจ๊ Captain, you're back sooner than... มาไวเกินไปนะ Did you actually succeed? With Radcliffe? And Balmore? We're all in agreement. กีเวนใช่ไหม So the old man was still lurking around in there. Fine work, Captain. And now, I've already arranged everything with the archival monitors. When you get down there, the UC monitor will give you instructions on how to deploy the codes. Follow them to the letter. Here, the UC code piece and an archival access card. The entrance is just on the other side of the plaza across from Mast. Absolute best behavior down there, all right? ทำตัวดีๆนะใต้นั้นนะอยู่สักไกลเชียร์ The Mid Archive. By the Freestar Collective's ragtag fleet, both sides decided the time had come to bring the colony war to an end. So the two parties came together to negotiate the terms of the armistice. Fleet sizes would be capped, mechs and xeno weapons. Museum. แกเป็นมิวเซียมด้วย No funny business. Understand? We run a tight ship down here. No chit-chat on duty. Captain, we've been expecting you. Please approach the monitoring station and we will go over the rules. Welcome, Captain, to the archives. To proceed, นี่คือกฎข้างใน deposit your codes into the 3 corresponding receptacles. Once they are verified, I will open the door. Your data resides in Unit 18. You will not be able to access any of the other ไปที่อื่นอย่าไปนะ Once you've collected your data, return to the entrance. You may insert the first of the archival codes when you're ready to begin. ทำไมต้องใส่คนละฝั่งของห้องอย่างเงี้ย ปีสตาร์วารูนยูซี You may proceed, Captain.
ก็ไปเลยยูนิต16 18อ๋อแล้วก็ปิดด้วยไม่ปิดประตูเหรอประตูไม่ปิดเหรอปิดสิออกมาแล้วปิดประตูสิล็อกระดับมาสเตอร์ด้วยวะ ของวารูนไม่มีคนอันนี้เลยไม่มีคนเฝ้านี่ของฟรีสตาร์ปิดยังทัวร์กันอยู่เหรอลิฟต์อยู่ข้างล่างรู้แล้วว่าลิฟต์ขึ้นข้างบนอยู่อ่ะขึ้นไปตรงนี้กลับไปที่คาบิเนตตัวเซฟแล้วโอเคwhat they're doing to stop new alien attacks on the city. He said top minds were on it. Oh. มาอยู่ชั้นล่างอะ Dealing with ambassadors? I think I'd rather fight more terramorphs. ดูเทเลมอร์ฟดีกว่าแล้วชั้นล่างไปไงอะโหลอะไรครับเมนวลจำฟิลเพิ่มขึ้นไป 1% หนังสือมันวางไว้แบบ Howdy. สวัสดีทำไมเจ๊ไปอยู่ข้างล่างอย่างนั้นน่ะป้าก่อบั๊กไหมเนี่ยบั๊กใช่ไหมอุ้ยผิดพลังถ้าเจ๊อยู่ข้างล่างนี้บั๊กเลยนะใช่บั๊ก เจ๊ไปอยู่เลยข้างล่างโอ้ยเจ๊โหลดเข้าใหม่โอเครอบนี้เจ๊อยู่ข้างบนแล้ว There you are. Captain, Deputy told me what went down. Impressive work. Captain, if you'd be willing to transfer the documents to the Major, she and I have been discussing what comes next. Time for us to start getting some real answers and figure out if we've been asking the right questions. So whenever you're ready. Yes. It will be. Percival and I have done our damage. This is us starting to put some things right. So with the data out of the way, we've been discussing where exactly this work's getting done. The Red Devil's headquarters on Mars, back where you found Percival, seemed the natural spot. Already has the equipment, the safety measures. Though it sounded like the deputy had a few more things she needed to discuss with you first.
มาคุยกันก่อน The most important of which is getting you your citizenship. Then I guess we'll see you on Mars. Captain, if you'll follow me. ตามไปมันเดินไม่เท่ากันโอ้ยสปีดการเดิน ต้องออกไปข้างนอกอย่างนั้นได้เหรออ๋อมันน่าทำจริงเดินเข้าไปใกล้หน่อยเดินเข้าไปใกล้หน่อยเจ๊ลอยไม่ได้อ่ะโอ้ยขอหน่อยสนผักเจ๊ตกเล่นพูดตรงด้าโอ้ยผักเจ๊ไม่ได้โอเครู้ว่ากระจกAll right, Captain. Are you ready to become a citizen of the United Colonies? ทำไมต้องขึ้นมาที่สูงขนาดนี้ล่ะเป็นซิติเซนที่อื่นไม่ได้เหรอ It doesn't. We don't really care where else you might have been or might become a citizen. Once you earn your place in the United Colonies, it's yours. ทำไมต้องมาเดิน This isn't ว the นนี้ซะ only ด้วย item we need to discuss, so I'll give you the short version. Please raise your hand. Captain, through your actions today and in days past, you have earned your place among the United Colonies. Through service, bravery, strength, and upholding of the mutual good. ต้องสาบานอีกแล้วเหรอ Will you carry and cultivate these values for as long as you remain a citizen? Sure whatever ฉันต้องทำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ To the best of your abilities, yes. But I think you can manage. So, will you... Okay. Then, Captain, I'm pleased to welcome you into the United Colonies as a full citizen. Here, your official ID and your citizenship dispensation. We've also let the Aphelion Realty office out in the plaza know you're approved to purchase property. ซื้อบ้านได้แล้ว The other item we needed to discuss. อีกอัน There's ละ a member of the UC who's asked to speak to you, but this person is in a sensitive position. Normally, we wouldn't even consider something like this, but we think this person has information that could prove useful in dealing with the Terramorphs. And they've stated they'll only share it with you. They asked for you by name. ตามด้วยชื่อด้วย So I need your agreement that everything you're about to see is kept in the strictest confidence. You can tell no one. ต้องเป็น Can you agree to ความ these ลับ terms? สุดยอดโอเคทำไมถึงด้วยชื่อล่ะ I'm ไอ sorry. เนี่ย I can't share any more without... โอเค Let's hope it never comes to that. Head to the elevator. You're going to subsection 7. I'll ไป make ที่ sure you're subsection cleared 7 for access by the time you get there.
โอเควันนี้ก็จบแค่นี้วิยานใครสวยจังเลย วันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนแล้วโอ้โหเอาจริงๆนะเมืองมันควรจะกระจายออกไปเป็นเมืองอะมันไม่ควรจะตรงนั้นมันอะไรวะน่ะมันไม่ควรจะเป็นแค่นี้ดูดีมีตึกตกนิดเดียวเองอ่ะมันควรจะเป็นเมืองใหญ่กว่านี้มันเป็นดาวหลวงนะเว้ยพวกแต่ถือว่าตึกมันเยอะกว่าที่ดาวอื่นมากแล้วนะนี่คือตึกเยอะกว่าดาวอื่นมากแล้วนะ เมืองอย่างว่าแหละมันต้องใช้เวลาเยอะเหลือเกินแต่ทำไมเกมอื่นเขาทำเป็นเมืองใหญ่ได้วะ GTA อะไรพวกเนี้ยแต่มันเป็นเมืองที่แบบเมืองแบบทำไว้ใหญ่เฉยๆนะแต่มันก็ควรจะมีไว้หน่อยนะไม่รู้เหมือนกันแต่เขาทำได้แค่นี้ฉันว่าโอเคแล้วแหละแล้ววันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนหมดเวลาแล้ว5 โมง สวัสดีด้วยการถ่ายรูปเอ้ยโอ้ยชุดเอาไปว่าในรูปเดี๋ยวนะโอเคถ่ายรูปจะเอาไปว่าไปเจอกันรูปเป็นเขาเรียกอะไรนะตามเนียววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ไปละหมดแล้วละ